jouis pendant 5 secondes. 5 secondes. 3, 2, 1, 5, 4, 2. C'est bon, vas-y. Montre ton compte en banque. Lucas à la caméra. Oui, à la caméra. On va voir comment tu rigoles, on va voir tes fauchés. Tu dois avoir beaucoup sur ton compte. Vu comment tu rigoles. Mais montre ton compte en banque. Attendez, je vois pas. Attrape la fille la plus attractive pour toi par le cou. Ah, mais le regard. Est-ce que tu as vu ce regard? Vas-y, Non, regarde. t'inquiète, c'est pas toi. Du coup, c'est toi. Mais je veux pas te faire mal, hein, t'inquiète. Ok, ouais, c'est bon. Montre tes pieds. Bon, ramène la chantilly alors, ramène la chantilly. Montre ton pied, mon gars. C'est un pied, gros. Mais c'est un truc de ouf. Attends, tu préfères la chantilly